တပွန်ရဲ့တဲ့နေရာမှာမိမိရဲ့မဲ့ဆက်ချက်မိမိရဲ့ချင်တဲ့ပုံစံမူတည်ပြီးတော့ကင်မရာရဲ့ရှူတင်မိုးလေးတွေကိုလည်းရွေးချယ်တက်ဖို့အင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်ကင်မရာဘရန်မော်ဒယ်ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီရှူတင်မိုးလေးတွေအရေးအတွက်အနည်းငယ်ပြောင်းလဲတာတွေလည်းရှိတတ်ပါတယ် entry levelကင်မရာလေးဆိုလို့ရှိရင်တော့အော်တိုစနစ်နဲ့ရိုက်လို့ရတဲ့ရှူတင်မုတ်စုံစုံလေးတွေထည့်ထားပြီးတော့ exposure control ကိုမိမိစိတ်ကြိုက် control လုပ်လို့ရတဲ့ရှူတင်မုတ်လေးတွေကိုလည်းထည့်ပေးထားတတ်ပါလေ။ A professional level ကင်မရာဒီမှာတော့အော်တိုစနစ်နဲ့ရိုက်လို့ရတဲ့ရှူတင်မုတ်လေးတွေကိုထည့်မပေးတော့ဘဲနဲ့မိမိစိတ်ကြိုက် control လုပ်လို့ရတဲ့ရှူတင်မုတ်လေးတွေကိုပဲထည့်ပေးထားတတ်ပါတယ်ဒီဒီကန်းစာကတော့မိမိစိတ်ကြိုက် control လုပ်လို့ရတဲ့ရှူတင်မုတ်တွေဖြစ်တဲ့ manual aperture priority shutter speed အဲ့ဒီ၃ခုရှူတင်မုတ်ကိုပဲအဓိကထားဆွေးနွေးတော့မှာပါဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဒီကန်းစာကိုလေ့လာပြီးမိမိစိတ်ကြိုက်အဲ့ social control ကိုလုပ်ပြီးတပ်ပုံတွေကိုရိုက်ကြမှာဖြစ်တဲ့အတွက် auto snick ကိုထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးမတော်တော့ပါဘူး auto shooting mode ဆိုတာကတော့မိမိဘာမှစဉ်းစားစရာမလိုဘူး shutter ကိုနှိမ့်လိုက်ရင်ကင်မရာကရိုက်ပြီးလိမ့်မယ်တနည်းအားဖြင့်ကင်မရာကတပ်ပုံရိုက်မဲ့လူကိုခိုင်းပြီးမှတပ်ပုံကိုရိုက်မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုဒီတင်ကားစာကိုပြေးလိုက်နေတဲ့သူတွေကကင်မရာကကိုယ်ခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးနဲ့မိမိကကင်မရာကိုခိုင်းပြီးဓာတ်ပုံကိုရိုက်မှဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အဓိကအရေးကြီးတဲ့ shooting mode တုံးခုကိုပဲဆွေးနွေးတော့မှာပါအပါချာ priority shooting mode ကတော့အပါချာကိုမိမိစိတ်ကြိုက်အချင်းချင်းရွေးချယ်လို့ရပြီတော့မိမိရွေးချယ်လိုက်တဲ့အပါချအချင်းချင်းပုံမှာမူတည်ပြီး shutter speed ကိုကင်မရာကနေ auto ဆုံးဖြတ်ပေးတဲ့စနစ်ပါဥပမာလူပုံကိုရိုက်တဲ့နေရာမှာ background တွေကိုဝါးစေခြင်းတဲ့တနည်းအားဖြင့်ပိုကေးလေးတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့ background ကပိုကေးဖြစ်မှလူပုံကပို့ပြီးတော့ကြွားလာမယ်ပို့ပြီးတော့ကြည့်လို့ကောင်းမယ်စတဲ့ပုံလေးတွေကိုရိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အပါချာကိုဖုံးပေးရမှာပါတနည်းအားဖြင့်အပါချာကိန်းကနန်းကိုတေးပေးရမှာပါအဲ group photo တွေဒါမှမဟုတ်ရှုခင်းပုံတွေကိုရိုက်တဲ့နေရာမှာအစအဆုံးပြတ်သားစေခြင်းတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့အပါချာကိုကြစ်ပေးရမှာပါအပါချာကိုကြစ်ပေးလိုက်ခြင်းအားဖြင့်မြင်တွင်အစအဆုံးပြပြတတာကိုကျွန်တော်ရမှာပါ background တွေကိုကျွန်တော်ဝါးစီခြင်းတယ်အဲဆိုရင်ကျွန်တော်အပါချာဖွင့်မရမှာပါအဲ့တော့အပါချာအချင်းကျေလေးတွေကိုရွေးချယ်လို့ရွေးချယ်ပြီးတော့ရက်ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အပါချာ priority ကိုကျွန်တော်ရွေးချယ်ရတာဖြစ်တယ် okay အဲ့တော့ဒီနေထားလေးနဲ့ကျွန်တော်ရလိုက်ပါခင်ဟိုနောက်ကပိုကလေးတွေကတော်လေးကိုလှပါလေအဲ့တော့အပါချာကိုဖွင့်နိုင်တော့ကျွန်တော်ဖွင့်ပြီးတော့ရဲ့ချင်ပါတယ်တမန်လေးပိုကလေးတွေကပူလာမှာပါဒီနေရာမှာတတိထားမယ့်အချက်နှစ်ချက်ရှိပါတယ်ပထမတစ်ချက်ကတော့မိမိရွေးချယ်လိုက်တဲ့အပါချာပုံမှန်မူတည်ပြီးတော့ကင်မရာကနေ shutter speed auto ဆုံးဖြတ်ပေးမယ်လို့ပြောခဲ့ပြီးပါပြီဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကအပါချာကိုကြည့်လိုက်မယ်ကိန်းကနန်းအကြီးတွေကိုရွေးချယ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် shutter speed ကနေတော့တပါလေအဲ့ဒီခါကြလို့ရှိရင်တော့ handshake တွေဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်
Edo Henshi de Mapion Sushi Dog. Don't shout talk, travel go, domala, Dama mo, Iasugo, Tin Lamala. Iasugo, Tin Dindru, Shada Spidigule, Mianwasi Maba. Janoro, Espusha, Trange, Suratinga Zama, Lila Lime Sushi Dog. Apacha, Shada Svi, Iaso, the Tonguga. Pulupongza ne chikse alalou de sudagu, nale baba. Editing azagu, melila ya dibu surusheno. Editing azalegu, piamiro, lila sechamare. E now to who? Dudia to kugaro, imirama yejibare. Chonoro yueche laide, apachabo mamu dibido, shada spiga, kemrahani, utosopia bide edu, piobi babi. Ediniama, mimi, Yame such a boga, pianade, a limpian no ma, moody bido. Tainda lo yade, a limpian no ma, moody be, kemragani, shada speed, a name yango, sumpia be maba. Arajamolo, Yamayaga, Mimi, yale de boga, miami ne, guani da lady shitapate, uvama, ponga po lini dado, ponga po mauni dado, pitapate. Edika jalo shi EV plus minus zero go chanoro low in low to low upon bego should be me dama mo and no bego should be yamaba era go exposure conversation ule kobare a camera ga mirago blubonzane tindale blubonzane tisout hardere surago midrin type sure tinganzama piamiro lila naibare Shada priority Surakaro. Shada speak a name yango. Mimi say Jack Yuichelo Yapido. Mimi Yuichel lady, Shada speak a name yambo ma moody be. Kemragani, Apacha, Kusumpia be maba. Lo shiny de Agaza. Kongi ma piani de Nelidigo, Mia. Ya Yuichel Surochino. Shada priority go, Yuichel de Mari. Video มาเมียดิที่เยบันนี่กูจะต้องยัดชิ้นนี้สรุปชิ้นออกถ้าชาร์จสปีดไปดีเนี่ยจะยัดเต็มมาเลยตัวสปีดกูจิ้มสรุปชิ้นเนี่ยเนี่ยจะชาร์จวันบันตอนเส้นนี้ยังมาละที่ตัวเยบันนี่ที่บันนี่กูฟรีสโลดูยังเลยปกติจะยังมาละ Tishara priority ne yede ni ama lebe apacha priority matonga lebe mimi yale de ponga mimi time hobe ne pobiro leni daro pobiro mauni daro pcheta pare edi ka chalo shi apacha priority matonga lebe EV plus minus loin lodo sweatin sweatcha lobe chin api pshishin lo ya pare Tongu Miopide, Menue, Shudimogado, Apachago, Shadow Spigo, Mimi Sejai, Yuche Piade, Seneba. A Disenegado, Beginadi Dwe, Ninge Kekenabade, Exposia, Yetbordia, Go Nale Lavi Solushito, Menue, Shudimone Leve, Yajizichemade. Menu shooting mogo, Berunia Munima, Domia Lesurusino, Uvuma, Studio Tema, Lighting in it, Tabungo Yame, Erika Jaroshi, General Tapawa Lighting, Tayamu Mushizeo, Menu shooting mone, Shada Spiku, Tino Yadra, Timidoma, Yajavare, Tim Menu Moma, EV plus minus zero Gugaro, Bacha Pradine, Shada, Pradiro Madonga Lo. EV plus minus so the clone Dwavido controller at a movie Shada spin a pacha candibido EV plus minus zero go Dwavido controller Get your solution Diga the shooting mode don't go Nali the Boba Vido Timale Edido Mimi camera ne Edi shooting mode don't go
tong biro, letui, yaji, santa sechimare. Di fogronga pambunji, o noga, pamule yule, e pietamu lucena pire, ala jamuru, a pacha predi, shitimoko tong biro, a pachago, setiloti. จีนไปบ่ธรรมดานี้อนอกก็บ่มูลีเลยเลยเป็ดตําหมูก็ย่ํามาบ่ไอ้โลกุสันเนี่ยตะบุอีเยจิบ่มั้ย ที่เข้าก็တော့ดีชื่อก็ปั้นม่วนจีโกเว้ยอธิกถ่ายเยจินเลยโอ้นอกก็ปั้นม่วนนี่ก็นี่วาดรอสิจินเลยเนี่ยพี่ปูเกพี่สิจินน่ะบ่ไอ้นี่တော့ Pacha Predi Shitimokotomiro, Pachago, Ponetro, General Punjibame, Pacha, 2.8 General Yabame, Arasurushi, Shiga, Pamujibe, Focus to Pianibi, O Noka, Duyan Noka, Pamu Lidiaro, and the Auto Focus, the Niavi, the Warabiro, Chiro, Pubio Lame, Miolimari. Shut up, I would delay any of that. 100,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 
Shadow Skip, maybe the Shadow Skip, maybe the Lady Rogers.